Amen, amen, amen. Ngacisha qhasukani nonke namhla ngolwenjabulo nentokozo. Amen. Ya, bazalwane kumnandi kholwa bazalwane. Athi lomnye kumnandi kumnandi kholwa bagcwele kumnandi kholwa bagcwele bazalwane we have just read from the book of psalms chapter 61 and 62 We also read from the book of the prophet Isaiah, chapter 42, from verse 1 to 12, as well as in the gospel according to St. John, chapter 3, verse 16 to 21. Uyawuva umoya uthi ushintsha kanjani? Uyawuva umoya ushintsha kanjani? Beselokhu sigijima naMatthew, sigijima nabo-Isaiah ngale ko-one but yalo sigqume sisuka lena saya sawutheleka ku-chapter 42. Kumnandi kanjalo. God Almighty, our Heavenly Father, continue to walk before us and us, Lord, walk after your footsteps. We pray in Jesus' name. Amen. Bangcwele lala sesifunde khona namhlanje na entsambama sifundza indzaba yeluthando lwaNkulunkulu. Athi lomnye umhlabeleli ake nibheke indaba yothando lwakhe. uNkulunkulu wathanda live. Luthando lwaNkulunkulu is an active love, not a passive love. Luthando lolwentako. Wathi uNkulunkulu ngiyathanda lothando lu-active, luyenta. Lunetento lona nje legama lingiyathanda livele lente. uNkulunkulu wathanda wathi emva kwekuthanda wakhipha the best wanikela eveni lithi ke live laNkulunkulu wathanda live wanikela ngendvodzana yakhe lekukuphela kwayo Lokunikela kwaNkulunkulu kwakusekuthenini kungabhubhi muntu. Jesu ukhuluma lamagama siyakhumbula ukuthi this chapter is about Nicodemus. Verse 4 uthi Nicodemus wabuta wathi kodwa umuntu elo lomsamdzala angatalwa njani kabusha. So Nicodemus usengahambi kwaje embi kwaJesu. Ingathi Jesu ukhuluma ubuka emehlweni aNicodemus uthi uNkulunkulu walithanda live kakhulu kangangokuthi wadzimade wanikela ngendodana yakhe lekuphela kwayo. And kuNicodemus this comes as a boom ngoba emaJuda bekafundisa ukuthi uNkulunkulu uthanda only the Jew or the Jewish people. Hayi bonke labantu laba betive kangangoba the Gentiles were referred to at some times as dogs danger and eh, uyabona ke kukholwa kwephula ama-barriers nabathi nakathi Jesu I cannot take the bread that belongs to children and give it to the dogs. Uthi lo mfati hebo Jesu lo mhlaba lona ngewakho wonke lo mhlaba waNkulunkulu wonke nawu waNkulunkulu lo mhlaba kuhleli itafula laNkulunkulu tinja tiphethuka la ngaphansi konke lokula kulo mhlaba lokutinja nako kwaNkulunkulu But uthi ke Jesu lapha namuhla uthusa ingqondo yaNicodemus uthi uNkulunkulu wathanda live uyethuka uNicodemus hayibo kanti nalabo bayathandwa uthi wabathanda uthando lwaNkulunkulu athi ah Uthando lukaNkulunkulu lungelinga eyi alulinganiswe lungelinganiswe lukhulu lona kunezintaba. lolukhulu lolumangalisayo. Uthi ke Jesu, whoever, noma ngabe ngubani, noma ngumJuda, noma wetive, noma ngubani lokholwa ngiyo, akanawubhubha. Akazange afake ligama lemuntu. Uthi Jesu, noma ngabe whoever believes in him. This belief, lokukholwa lakhuluma ngako Jesu, ngoba the word God love is practical, it's an active word, so also our faith must be active. Uthi Jesu lokukholwa kwethu akubonakale ku-active, kukukholwa lokunekwethemba, kukukholwa lokunekurelaya, kukukholwa lokunokubambelela. Hayi nje kukholwa, kodwa our faith, our faith, our believing in him must come with trusting, with clinging, with leaning on him. Ukholwa ngalamanye amagama, uthi Jesu, indaba yekukholwa yeNicodemus, indaba yekukholwa yemhlaba wonke, it is not for intellectuals, it is for ama-morals. Nakathi lokholwa, uthi le ema-morals behaviors akhe, lokukholwa lokubonakala ngetento ukuthi wethembele kuphi. Kunetimo letifikako letimatimo empilweni, titobuta ukuthi liyini lithemba lakho. Lowo lokholwako angeke aze alahlwe. Uyaqhubeka Jesu uthi, kodwa longakholwa sawuvele ulahliwe, uthi condemn yena, ngoba lokungakholwa, it means you have already condemned yourself. Kungakholwa, kungathembi kuNkulunkulu, kunganamatheli kuNkulunkulu, kungayami kuNkulunkulu, usuke uvele uthi condemn, utilahla wena. Uthi ke Jesu, kukhanya kufikile emhlabeni, kodwa abantu, ngoba they don't trust in God, abamethembi uNkulunkulu, abakanciki uNkulunkulu, abakanamatheli kuNkulunkulu, ba bafuna tinto tabo kudente basithelele ebumnyameni. Bahamba etindzaweni letisithele, tindzawo tebumnyama. Yini isizathu? Kungoba bangafuni kukholwa nguNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu Jesu, kodwa lo lokholwako uyafuna imisebenzi yakhe ivele ebaleni, ngoba yonke le misebenzi yentiwe kuNkulunkulu. Kukholwa kwenta umuntu yonke imisebenzi yakhe angabi nemehloni ngayo. Angathi tawalala nini ngiphume ngithi khwaca khwaca, kungathi kuhlelwe esontweni kukhondwa abacabanga lela namathele khona, ungathi kusikhathi semkhuleko abacabanga letinye tintfo. Kodwa kuthi nangabe kuyathandazwa, athi nakuthandazwa kusa ngiyahlala, makufundwa livi laNkulunkulu ngiyahlala, ngoba vele ngide khona. Let us pray. Nkulunkulu Somandla, Babelo sezulwini, sisike Nkosi, sathi kwekuthi wena uthanda wonke umuntu. Thina Nkosi besibuya sititha kubaJuda, sibaqhamuke, sibantu betive, fanana nebantu Nkosi labasente lutho, lesithi nasibabuka sibabuka ngemehlo lagedletako, kodwa uthi wena Nkulunkulu uyabathanda. Your love is unconditional, your love is foundation of everything. Kude umuntu othi noma ukuthi uyamzonda kumbe tento letimbi ungatenyanya umuntu, kodwa umuntu uyamthanda. Thina Nkosi siyehluleka kuthanda umuntu, sithatha umuntu simbhoqe netento takhe, sikulahle konke le. Uthi wena Nkulunkulu umuntu uyamthanda, kodwa nguye lothi khethelako uthi philela impilo yesimnyameni. Sisithe Nkosi ubreak ama barriers la ngekhathi. Ungiphe nami, ungiphe nalo kutsandza kwakho Nkosi. Sithandze bantu bakho without conditions. Sibathande personal like you love me personal. Awungithandi mangabe ngisebandleni nje kuphela, kodwa ungithanda ngisho ngingedwa. Ungithanda ngisho ngithukude ebumnyameni balomhlaba. You still love me. God, ekushona kwelanga uthando lwakho alisarround emakhaya lwephule emajoko bomnyama. In Jesus name, Father, we pray. Amen and amen. And the blessing of God Almighty, Father, Son, and Holy Spirit may remain with us all, now and forevermore. Amen. Praise be to God. Amen and amen. Makabongwe njalo Jesu.